Drodzy goście, teraz przenosimy się na północ od Przemkowa i tym sposobem docieramy do Gorzowa Wielkopolskiego, skąd przyjechał do nas zespół tańca ludowego Mali Gorzowiacy. Grupa działa od 1981 roku w Młodzieżowym Domu Kultury w Gorzowie Wielkopolskim. Jego członkami są uczniowie gorzowskich szkół, a obecnie zespół liczy około 180 członków. Zespół zawsze poszukuje mniej znanych tańców, melodii i przyśpiewek, przedstawiając tym samym folklor danego regionu. Zespół zawsze stara się oddać jego charakterystyczne cechy, a dzisiaj podczas naszego koncertu przedstawią nam wiązankę tańców łowickich oraz łemkowskich. Wiolec za mojego
Państwu. Suitą tańców łowickich przywitał Państwa zespół tańca ludowego Mali Gorzowiacy. A w tej chwili przed Państwem na scenie prezentuje się kapela tegoż zespołu. Pozwoliliśmy sobie z muzykami wyjść na scenę i zająć chwilę Państwa czasu, ponieważ tancerze przygotowują się, zmieniają stroje ze strojów łowickich na właśnie łemkowskie. Ale skąd to się u nas wzięło? Zespół Mali Gorzowiacy pracuje, oczywiście funkcjonuje w Gorzowie Wielkopolskim. Nieprzerwanie od 1981 roku, czyli tak więcej niż potrafię policzyć. Nieprzerwanie nad zespołem sprawują pieczę oraz są sercem i duchem tego zespołu państwo Maria i Krzysztof Szupiluk. Choreografowie, jak powiedziałem, dusze tego zespołu. Gorzów jako miasto, a nawet nie sam Gorzów, ale całe tereny okoliczne zostały, jak Państwo wiecie, zasiedlone przez Polaków w głównej mierze po II wojnie światowej i stąd też w repertuarze przedstawiamy tańce, pieśni, obyczaje i kulturę wszystkich regionów wchodzących w skład ówczesnej dzisiejszej Polski. Wokół Gorzowa mieszka, żyje i pracuje prężnie działająca wspólnota Łemków i zafascynowani pięknem kultury, dorobkiem państwa kultury. Państwo Maria i Krzysztof zdecydowali się włączyć w nasz repertuar również suitę tańców łemkowskich. W sumie dopiero po tym fakcie, po dokonaniu tego faktu okazało się, że Łemkowie są nam bliżsi niż nam się zdawało, bo nawet wiceprezes stowarzyszenia zespołu Mali Gorzowiacy jest Łemkiem. Z powodzenia. I jedna z dziewcząt tańczących tu dziś dla Państwa jest również jego córką. A więc w żyłach ta krew płynie. My jako zespół funkcjonujemy, no może nie my, ale zespół, bo my tego jeszcze nie pamiętamy, ale zespół, tak jak powiedziałem, funkcjonuje 43 lata. Przez ten czas okrążył równik 17-krotnie. To jest nasz 1583 koncert. W Przemkowie. Tak jak powiedziałem, przywitaliśmy Państwa suitą tańców łowickich, a teraz w składzie tradycyjnym. Niepełnym, bo brakuje nam dzisiaj klarnecisty, ale w takim składzie, jak tu Państwo widzą, skrzypce, tradycyjnie prym, sekund, dla podbicia rytmu, mamy bas, dla harmonii i rytmu, akordeon, dla spełnienia wszystkich tych funkcji w sumie, razem, no i mnie, aby nie było ich słychać wcale. Dlaczego Mali Gorzowiacy? Mali Gorzowiacy powstali, aby uczyć dzieci tańców, przekazywać kulturę i wartości, które za tym wszystkim podążają. Z tym, że dzieci, jak to dzieci rosną. Dzieci rosną, żyją, idą w świat, a miłość do tańca zostaje. I fakt, że nazywamy się Mali Gorzowiacy, nie stanowi o tym, że jesteśmy mali. Jak widać na załączonym obrazku. Przyjechaliśmy do Państwa z najstarszą z grup młodzieżowych, która już się zbiera do suity tańców łowickich, ale zanim co, pozwolimy sobie zagrać jeszcze dla Państwa instrumentalnie polkę galopkę od Przeworska. Zapraszam.
Ale na co byłby ten koncert, gdybyśmy tylko my grali, a Państwo siedzieli, bili brawo? Chcielibyśmy, aby włączyli się Państwo z nami do występu. Łemkowie znani są z zamiłowania do śpiewów wielogłosowych. Tak przynajmniej słyszałem i tak prywatnie Państwu powiem, że na jeden z wyjazdów z zespołem, to był chyba Tajwan, w 15 roku, zarabiałem na ten wyjazd, na bilety lotnicze, służąc do stołu na weselu łemkowskim. I miałem okazję i przyjemność zobaczyć to wszystko w życiu, a nie tylko na scenie. I naprawdę nasłuchałem się tam bardzo dobrego śpiewania. Chciałbym, aby Państwo nie zeszli dzisiaj z poziomu i pomogli nam w wykonaniu... Wszyscy śpiewają, dobrze słyszę. Na potwierdzenie tych słów chciałbym, aby nam Państwo pomogli w wykonaniu jednej z najsłynniejszych polskich piosenek. Szła dzieweczka do laseczka. Pomożecie? To zapraszamy. Thank
tu graj cara do bas i zagrajcie to tu moje. Zachuramy! Wiem, zaśpiewam. Zagrajże mi. Dostanę złapę!
świat. Ale Nie uciekajcie jeszcze! Upominek mamy dla was. Coś tu dla was mamy! Oni chyba nie chcą. Trudno, przekażemy w kuluarach, kulisach. Wielkie brawa, mali gorzowiacy. Można, drodzy Państwo, można nauczyć się śpiewać, tańczyć po łemkowsku. Wielkie brawa, jestem pod ogromnym wrażeniem. Wykonaliście świetną pracę. I polecamy łemkowskie wesela. Oraz imprezy. Nie tylko. Wielkie brawa, słuchajcie, nie możecie się rozstać z publicznością. Publiczność was kupiła. Tak, z Gorzowa, z północy przyjechali do nas mali gorzowiacy, tam mieszkają koło Strzelec Krajeńskich. Ale Gorzowiec, przyszli po Gorzowiaków. podarki. Tak, a przyszła para Dziękujemy za reprezentacyjna występ. Proszę bardzo, na wasze ręce. w przepięknych strojach z Łemkowszczyzny Wschodniej, Komańcza. Zasłużone brawa, wielkie, wielkie, wielkie brawa. A ciekawe, czy po naszemu znają besidłowaty, ale może sianawczat, kto zna. Chyba, że to se znają, bo gadali.